Aj, čo to spívať? Marek, že ładne chodzi. No już mam dość ważne, ja już spadnę, za to się lała. Marek, musisz tu Za to się lała. To nie możesz ma puścić Tak, A Marek, jak chcesz tak Cóż, jak ty chłopory, nie? To poczekaj, eleganckie. Nie, bo ci spadnie, to jest kuratka, Peciu. Spadnie rośnie w parę. Idziemy. Filip Połeka! Marek, mister ma. Warniawica. Ale nie, Jak się normalny, to co się boi? Kukaj, no, ahoj. Oj, wjazał do szkoły, kurwa. Ja zobaczyłem jeden pocharik z Marką Poławą. Jasne. Mamy z przyjdziami nieumytych. Che lo va a stringere un picco essere! E ti aspetto molto bene, dai. Prečo? Ale však nie byte sa ľudia. Jak celular? Nie, on nie chłodzi. Ja teraz som vláda kameru. To ten chciał teraz sprawić. Tak, zapozuj. Lebo powiedz čo... Ale nie chcę tam zrobić, tak jak... Maroš si porobil. Už počujem hlasy na... Nie bił tam. No ale ja tak vidím, že dneska toto tu neopustíme, že toto bude prijať spad. Nie, to musimy odpuścić. Nekamerujem ti dá. Ale pozri, a na przykład ona ci mówi, nie napisała, że jak mówię to, on mi to był, nie, to podał, że pokazał, jak ty masz to na morze. Ja o tym nie chcę, żebyśmy nie muszę zakryć. Maroš, jak potom si závisí na cigaretách, jak svinia. A ja znam na tých karteš. Ale polka, nie? A musisz jadć, nie? Ty vole, ja počujem kopu hlasov. A 4,5 deca som tu. 4,5 deca to riti, ja som kokot. Ty no, ale... Ona nechaj o tam. Nie. Ale to był incest. Ale dneska sme boli ešte... Počkaj, ešte minútka, hej. Minutka. Bo chcem aspoň nakamerovať tento tu. A co byś kamerował Stefan? To tu patrzy, nie? To som kameroval už. Ale mi brzdu potrzebujemy, klucznik brzdu, każdego to moja była gracha tam była. Nie, že to vychlastajú všetko, lebo ešte ja chcem chlastať. Nie vychlastajú, koľko ich tam je? No pič, nie, že ich tam je... Na. Jaj, Váriu. No. Faj, Michalovi! Pijali si. Kedy to videla svoja matka, Rudo? A čo? Ja som povedal, že spím? Či pozem? To. Ja znam. No. To tá triumfka, to nie. Vypaliłeś koleś się. Dobre.